بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. Tamám taarif Allar, ze nizor bondar uore kitab nazil goijjé, ar híbat honó teçái no raké. Thík goríyoré, taáke híbar torfóttu ekkán sokto afotor húciyari dibolla. Ar imandar ókkol zará neki ókkol goijjé, hítararé kúckhobori dibolla deki, hítaralla cúndor ajor. Hítara héçe hámicá tákoiya ókkol hísafe. Ar húciyari dibolla uitarare zará hoó deki Allaye fua ekteyar goijjé, yáni Allah Taalattú fua asé buli hoó. Hítarattú híanor honó elóm nái, ar no hítarar bafaindóttu. Hítarar gal ókkolóttu neeledde lofzógua dhoóñr óiye, hítara hoódde seróf misá. Yáni Allattú fua asé hoi hítara dabi gorédde híanor elóm hítarattú nái, ar no hítarar bafaindóttu. Tói óit fare tuñí hítarar fisáli afsús gorí nizor nofsóre hálak goróinna, zodi hítara hotá ibár sáñte iman nuané, yáni Kuran Córifor sáñte. Becók aññí zominor uore asé de híinoré híanolla zinot hísafe banaiyí, taáke uitarare emtán goríbolla hítarar honnúa amólor etebare bec cúndor de. Ar becók aññí híanor uore asé de híinoré háli moidan banoinna, yáni zominor fiçór rong dhong iín ek din sañráilla háli moidan ói zaibogói. Tar baade yó hítara zominor cómbotti loi duhahár. Náki tuñí tháijjó deki kúndaádde lekár fathola ókkol añár nicáni ókkolor bútore taijjuippagán, yáni Ashábe Kaháfottú aró bec taijjuippa ciz Allar nicáni ókkolor bútore aró ogona asé. Zettót juan ókkolgún kúndar híkka sára loiyé, tói hoiyé dé, "Ó añárar Rob, añáráre do tuáñr torfóttu ekkán rahámot, ar añárar mosólat añárálla ekkán uzu rasta zuhar gorí do." Yáni Ashábul Kaháf hoóde kúndar maze góli accíl dé hítara Allar sáñte iman anníl dé híanolla nizor zomanar beiman somazottú basibólla kúndar híkka sára loi. Tói kúndar bútore aññí hítarar hanor uottú boóut bosór forda dháli diyí, yáni hítararé ocár lamba gúmot felái diyí, ar hítara honó halotot tán foiya noó. Tarfore aññí hítararé wafes tullí, taáke aññí zanibólla dui dhaáiyor honnúaye hítara thóoijjíl dé woktór hísab kuiththaiyé, yáni kúndawala ókkol adde decbáciwala ókkolor dormiyanot itarar tákar babute hone bec zane saibólla. Dui dhái hoódde híanor babute oinno rai ókkoló asé. Bazukiyór nozdik hítara decbáci dui dhái. Bazukiyór nozdik hítara húde Ashábe Kaháfor bútottu dui dhái, wagaira wagaira. Aññí tuáñre hítarar hóbor hoói fúnair. Becók hítara hodún juan ókkol nizor Robor uore iman anníl, ar aññí hítararé hédayot barái diílam. Ar aññí hítarar dil ókkolóre mozbut gorí diílam. Zettót hítara uiththé, toi hoiyé dé, "Añárar Rob, asman ókkol ar zominor Rob. Híbaré baade añára honó mabudoré honótte nodhahaiyúm. Héeñtte añára hódor baára hoói felaiyí, yáni gairullaré Rob hoilé. Itará añárar koum. Hítara uibáre sára mabud ókkol banaiyé. Hítara híanor uore ekkán zahér dolil kiyá loi dhoañiyyér? Tóile uitaráttu aró bec zalem honnúa ze Allar uore misá banauthi goré?" Ar zettót tuáñra hítarattú adde Allaré baade hítara fuñza goré dé híinottú alok óiyo, tóile tuáñra kúndaguár híkka sára loógoi. Tuáñrar Robe tuáñralla nizor rahámotottú baçibóu, ar tuáñralla tuáñrar mosólat aásáni zuhar goríbou, yáni juangúne afósot hoiyé dé. Ar tuñí dehíta zehón beil uçé, hítarar kúndattú dendháikka fíri zagói, ar zehón góle hítararé bárai bamdháikka zagói, zeéñtte hítara kúlor bútore, yián Allar nicáni ókkolór bútottu. Allaye zaré hédayot de, tóile híteye hédayot foiya, ar zaré gumrá goré, tóile tuñí hítalla honó soóñloiya raábar nofaibá. Ar hítararé tuñí seton tháriba, háleké hítara gúm ókkol. Ar aññí hítararé dendháikka ar bam dháikka háit gorí, ar hítarar kuñírgua kúndar mukót nizor duní théng thainna. Zodi tuñí hítararé dehíta, hítarattú dái fissá zaita, ar tuñí hítarar ruúf loi bóri zaita. Ar endilla aññí hítararé tullí, hítarar afósot súalasali goríbolla. Hítarar ek hoóiyaye hoiyé dé, tuáñra hotókkal accíla? Hítara hoiyé dé, ek din yáto ek dinor kessú hissá accílam dé. Hítara hoiyé dé, tuáñrar Rob bec zanoiya, tuáñra accíla dé híanor babote. Tóile tuáñrar kiyóre, tuáñrar rufar foicá iín loi cóorót di feçó. Tói híte soóuk, héçiyar hon hánagan bec taza. Tói híte tuáñrálla héntu kessú rizik anóuk. Ar híte norom sórom óonsa, ar tuáñrar babote kiyóre ekbere zanai nodóonsa. Becók, zodi hítara tuáñrare fa, tuáñrare fattór maribóu, yáto tuáñrare hítarar dórmot wafes loizaibóu, ar tuáñra héeñtte hargís kamiyab noóiba. Ar endilla aññí itaráre fabaiyí taáke uitará zanibólla de ki Allar wada hók, ar de ki gónthá guát honó cók nái. Zettót hítara afósot hítara nizor mosóla loi thanathani goijjé, tói hítara hoiyé dé, itarár uottú ekkán gór bandí do, itarár Rob itarár babote bec zanoiya. Zará hítarar mosólat zitté hítara hoiyé dé, añára itarár uottú ekkán hámaha mosíd bandíyum. Yáni, Allah taalar wada hók de yían deháibolla Allah taalaye decbacíre kúndaola ókkol itaráre fabaiyé. Montor hítarar bútore rai alok alok ógiyé goi. Kiyé hoódde itarár uottú ekkán gór bandi naçi do, ar kiyé hoódde hítarar héçe ekkán mosíd bandí do. Bazu kiyé hoibóya tin zon accíl, hítarar sairor gúa hítarar kuñir. Ar bazu kiyé hoibóu, báibandiyóre, ítara fañs zon, ítarar sóor gúa hítarar kuñir. Ar bazu kiyé hoibóu dé, hítara háñt zon, ar hítarar añcthor gúa hítarar kuñir. Tuñí hoó dé, añár Rob bec zanoiya hítarar gontir babote. Hítararé nozané mogór túraiyé. Tóile hítarar babote barabari nogoijjó, mogór zahéri barabari. Ar hítarar babote uitará kiyóttu doriyaf nogoijjó. Yáni, ashábe kaháfor babote serof wahír uore bórusa goijjó. Ar ekkán cizor babote nohoiyó de ki, aññí aiyédde háilla hían goróinna. Yáni, Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamottú ekbar ashábe kaháfor babote sual gorá gíl. Tói híbaye háilla juab diyum hoi, incá Allar corot nolaga. Hé zagat hókum yián nazel óil. Allaye soón sára, ar tuáñr Robor zikir goró, zettót foórai félo. Ar hoó dé, acá de ki añár Robe añáre hédayot dibou. Yián loi bec hañsé hókkor híkka. Yáni, incá Allar thek nolagai, ekkán sizoré ainda goríyum bóli nohoiyó. Ar hítara nizor kúndat accíl 300 bosór, aró 9 bosór baráil, yáni nowor 300 bosór accíl. Tuñí hoó dé, Allah bec zanoiya, hítara accíl dé híanor babote. Asman ókkol ar zominor gaib híbar, híba héen dehóiya ar héen fúnoiya. Hítarallá híba sára honó soóñloiya nái, ar híbar hókumot híbaye kiyóre córik nogoré. Ar tuáñr Robor kitabottú tuáñr hañsé wohí diya giyé dé híinoré telawot goró, híbar lofzó ókkolólla honó bodoloiya nái. Ar tuñí híba baade honó sárar zaga honótte nofaibá. Yáni sáhara serof Allah taalar hañsé asé dé. Ar tuáñr nizoré rakó uitarár fúañti, zará nizor Roboré dhaha, biínna ar háñzoinna, híbar kúciré saáiyoré, ar tuáñr duní sokóre hítarattú fírai nofélaiyó, duniyabi háyator zinot saáiyoré, ar uitaré nomainno, zar kolóbore añár zikírottú fírai félaiyí, ar híte nizor kuissáre mani sole, ar hítar ham óiye dé hódor baára. Ar tuñí hoó dé, hókgán tuáñrar Robor torfóttu, tói ze saá tóile híte iman anóuk, ar ze saá híte kuféri gorók, becók aññí zalem ókkolólla ooin toiyar goijjí, ziyánor gíra ókkolé hítararé gíri rakíbou. Ar zodi hítara fóriyad goré, hítararé hóraiyya cícar dhoil faní loi fóriyad fura gorá zaibou, ziíne ciyára ókkolóre buni félaibou. Keén hóraf fiyoni, ar zirani hísafe hían heén hóraf. Becók zará iman ainné ar neki ókkol goijjé, becók aññí borbad nogorí uitar aijororé ze amólor etebare cúndor goré. Hítarallá tákibar jonnot ókkol, ziínor tolottú sóra ókkol ba, hítararé héçe cúnar háru ókkol loi guána findá zaibou. Ar hítararé mekí recóm ar dhañço recómor háil hoor findá zaibou. Hítara héçe falong ókkolor uore hélan diya, keén bála bodolagán ar zirani hísafe cúndor. Ar hítararé duizon manúicor mesál do, zentú ekzonollá aññí angur ókkolor duiyán bariza rakkílam, ar hé duniyánoré házu gas loi gíjjilam, ar hé duniyánor mazé kéti rakkílam. Bariza duniyáne gulagala ókkol diyé, ar héntu honó sizoré hom noóde, ar aññí duniyánor mazé ekkán sóra goijjí, ar hítattú gulagala accíl. Tói híte nizor sáñtiré huáhoi goríyoré hoiyé dé, aññí doulotor etebare tottú aró bec, ar manúicor etebare bec izzotdar. Ar híte nizor barizat góille nizoré zulúm goróiya dé abostát hoiyé dé, aññí nothárir dé ki yián honótte fana óibou? Ar aññí nothárir dé gonthagua kayem óibou? Ar zodiyó añáre añár Robor hañsé wafes gorá za, wafesir zaga hísafe yiánottú aró bec bála hámaha faiyúm. Hítare nizor sáñtiye huáhoi goríyoré hoiyé dé, ki tui kuféri goijjós dé uibár sáñte, ze toré foida goijjé meçittú, tarfore fúñçattú, tarfore manúic hísafe borabor goijjé? Montor híba Allah, añár Rob, ar añár Robor sáñte aññí kiyóre córik nogorí. Ar zettót tui tor barizat góillós, ما شاء الله لا قوة إلا بالله, kiyá nohoós? Zodi tui deikkós de añáre, aññí tottú aró doulot adde fuaindór etebare hom. Yáni Allaye ziyán saiyé, híba baade kiyóttu kuwot nái bóli kiyá nohoós? Tóile óit fare añár Robe añáre tor barizattú aró bála dibou, ar tor híanot asmanottú afot foóñsibou, tói hían telteilla moidan ói zaibou. Yáni Allah taalaye sailé óit fare. Yáto híanor faní fúai zaibou, tói tui honótte híin tuai aní nofarí. Ar hítar gulagalaré giri fela giyé, tói híte nizor duní talluaré uñít sit gorér, híte híanot hossá goijjé dé híanor uore. Hían nizor aga guijja ókkolor uore báñgi foijjé. Ar híte hoódde, hái afsús, añár Rob loi aññí kiyóre córik nogorítam? Ar hítare modot goré dé jamaat hítalla nuaccíl, Allah baade. Ar híte nize yó nizor modot goróiya nuaccíl. Yót hókum serof hók Allar, ar bodolar etebare híba beétor, ar anjamor etebare híba beétor. Ar hítararé mesál do duniyabi háyator, aññí asmanottú lamaiyí dé hodin fanír dhoil. Tói híin loi zominor gas lota cíyak óiye, tói híin fusfuissá dheñça ói giyói, ziínoré boiyar ókkolé urar. Ar Allah óiye dé hár jinísor uore kudurot wala. Yáni faníye zeén gas gusálaré záfuinna gorí tulí baade híin abbar dheñça ói zagói. Duniyabi háyat ó héndilla, zeto torokki óibou, akérottú fúrai zagói. Foicá horí ar fuzzíain óiye dé duniyabi háyator zinot. Ar baki tákoni neki ókkol tuáñr Robor dorbarot beétor bodolar etebare, ar beétor acár etebare. Ar zedin aññí faár ókkolóre sáir goráiyum, ar zominoré dehíba uidda, ar aññí hítararé zoma goríyum, tói aññí hítarattú ekzonó cúçi nodiyúm. Ar hítararé tuáñr Robor sámne pec gorá zaibou cúru gorí. Tuáñra añár hañsé aigiyógoi, zeén tuáñraré aññí foóila mottó banaílam. Bólke tuáñra tháajjíla de, aññí tuáñrálla ekkán thík goijjá woktó norakíyum bóli. Ar boóigua raká zaibou, tói tui oforádi ókkolóre dhoróinna dehíbi, héçe ki asé dé híin loi. Ar hítara hoibóu, háire añárar borbadi, ibá ki boói? Honó gura cúçi noóde, ar noó honó dhoóñroré. Mogór ibáye híinoré kuitthaiyé, ar hítara ki amól goijjíl dé híinoré házer faibóu. Ar tuáñr Robe kiyóre zulúm nogoré. Yáni gura yáto dhoóñr hár amól boói híbat leká tákibou. Ar zehón aññí firicta ókkolóre hoiyí dé, Adomoré sóida goró, tói hítara sóida goijjé, mogor Ibilis, híte jinnator bútottu accíl, tói híte nizor Robor hókum loi faseki goijjé. Tói ki tuáñra añáre baade hítare adde hítar nosólore murubbi ókkol banodde, háleke hítara tuáñralla ducmon? Ar hían zalem ókkolólla bodol hísafe héen hóraf, yáni Allah Taalar murubbigirir bodol cóitanor murubbigiri ektiyar goijjé. Hítararé aññí noó dehái asman ókkol ar zominor bana, ar noó hítara nizor banaré. Ar gumrá goróiya ókkolóre dhuwá banoiya aññí noó, yáni cóitan adde hítar nosólore Allaye nizor modotgar noó bana, lékin tuáñra hítare nizor murubbi keéngorí manór? Ar zedin uibáye hoibóu, añár córik ókkolóre dhahó, ziínoré tuáñra héen tháaijjíla, tói hítara uitaráre dhahaibóu, lékin hítararé juab nodibóu, ar aññí hítarar dormiyanot banaiyúm ekkán hálakor zaga. Ar oforadi ókkolé ooin dehíbou, tói ót faibou dé ki, hítara híanot foroinna ókkol, ar héntu hítarallá fírooni nofaibóu. Becók aññí Kuran ibát fottí mesáloré fírai boyan goijjí, ar insán óiye dé tooral diyar etebare ekbere bicí. Ar manúicoré noruké iman anónottú, zettót hítarar hañsé hédayot aiccé, ar hítarar Robottú maf soónottú. Mogor yiáne dé ki hítarar hañsé agor hítarar dostur pec aibóu, yáto azab hítarar muúntu aibóu. Ar aññí hóñsargúa ókkolóre noó difeçái, mogor kúckhobóri doiya ar húciyari doiya ókkol banaiyóre. Ar kuféri goijjé dé hítara batelor fokké tooral de, yían loi hókoré mitháibolla. Ar hítara añár nicáni ókkolóre ar hítararé húciyari diya giíl dé híanoré mozak banaiyé. Ar uitattú aró bec zalem honnúa, zaré nizor Robor ayat ókkol yad gorái diya giyé, tói híte híanottu dil tuillé, ar hítar duní háte ki pec goijjé dé híanoré foórai félaiyé. Becók aññí hítarar dil ókkolór uore forda ókkol rakkí, hítara ibáre buzíbou bóli, ar hítarar han ókkolót náfañái. Ar zodiyó tuñí hítararé hédayotor hikka dhahó, tóile hítara héeñtte hargíz hédayot nofaibóu. Ar tuáñr Rob oti maf goróiya, rahámwala. Zodi híbaye hítararé dóradóri gorítou, hítara ki hamaiyé dé híanolla hítarallá azaboré hára gorítou, bólke hítarallá ekkán thík goijjá wokto asé, ziyánottu hítara sára nofaibóu. Ar bostí ókkol uínoré aññí hálak goijjí, zehón zulúm goijjé, ar hítarar hálakilla yó aññí ekkán thík goijjá wokto rakkílam. Ar zettót Musáye nizor jowanoré hoiyé dé, aññí zaat tákiyum, dui doriyar mukót foóñsi foijjonto, yáto zuk ókkol haçaiyúm, yáni Yuca bin Nunoré hoiyé dé, Allar elómdar bondar talacot maijé. Tói zehón duní zon hé diniyánor mukót foóñiccé, hítara duní zonor hút masóre hítara foórai félaiyé. Tói híbaye súrung lagai doriyat nizor rasta dóijje, yáni zinda ói faní siri giyégói dé hían súrungor dhoil óiye. Tói zehón duní zon muúmikká giyé, nizor jowanoré hoiyé dé, añárar hána anó, añárar sófor ibát maijé añára hóirani faiyí. Yáni Musa alaihissalame hoiyé dé, ela Yucaye ki juwab diyé hoór? Hoiyé dé, tuñí dekkíla né, zettót añára fattór guar híyot toojjílam, tói becók aññí hút gua foórai félaiyí. Ar añáre híbar yad gorónottú foórai félabáiye dé serof cóitane, ar híbaye doriyat nizor rasta dóijje zoloi ziyáñta. Ibáye hoiyé dé, yián éri ziyán añára tuaiyí dé, tói duní zone nizor kúce kúce tuai tuai wafes aiccé. Tói duní zone añár bonda ókkolóttu ek bondaré faiyé, zibáre aññí añár torfóttu rahámot deiyí, ar añár torfóttu híbaré elóm cíkaiyí, yáni Khídor alaihissalamoré lot faiyé. Híbaré Musáye hoiyé dé, aññí tuáñr fisáli zaiyum né? Hókkor elóm tuáñre cíka giyé dé héntu tuñí añáre cíkaibar corótor uore. Uibáye hoiyé dé, becók tuñí añár fúañti honótte sobór gorí nofaríba. Ar keéngorí tuñí sobór goríba uánor uore, ziyánore tuñí zani añthi nuaibá. Ibáye hoiyé dé, incá Allah, tuñí añáre sobór goróinna faibá. Ar aññí tuáñre honó hamot naformani nogoríyum. Híbaye hoiyé dé, zodi tuñí añár fúañti zoó, tóile añáre honó sizor babote sual nogoijjó, aññí tuáñre híanor babote zikir gorí foijjonto. Tói dunízon baisá diyé, céc foijjonto zehón dunízon not soijjé, híanoré hana gorí diyé. Ibáye hoiyé dé, tuñí yián hana gorí diyó dé, yiánor manúicoré dhufáibolla, becók tuñí ekkán oinnai siz. Híbaye hoiyé dé, aññí tuáñre hoiyí noóne, tuñí añár fúañti sobór gorí nofaríba bóli? Ibáye hoiyé dé, aññí foóraiyí dé yían loi añáre dóradóri nogoijjó, ar añáre añár mosólat muckilot nofélaiyó. Tói dunízon baisá diyé, céc foijjonto zehón dunízone eggúa fualot faiyé, tói híbaye hítare mari félaiyé. Ibáye hoiyé dé, tuñí ekkán behosúr foran maijjó dé, oinno foranor bodol sára, becók tuñí ekkán bura sis gorí félaiyó. Híbaye hoiyé dé, aññí tuáñre hoiyí noóne, tuñí añár fúañti sobór gorí nofaríba bóli? Ibáye hoiyé dé, zodi aññí tuáñttu yiánor baade honó sis fusár gorí, tóile tuñí añáre fúañti noloiyó, tuñí añár torfóttu uzóror ahéri hódot foóñsi giyó. Tói dunízon baisá diyé, céc foijjonto zehón ekkán bostíola ókkolor hañsé aiccé, híanor manúicottu hána saiyé. Tói hítara ei dunízonoré luit goráre inkar goijjé. Tói dunízone héçe ekkán dhebal faiyé, ziyán fori zaito saár. Tói híbaye hían tulí diyé. Ibáye hoiyé dé, zodi tuñí saitá, yiánor uore ekkán muzuri dóri farita. Uibáye hoiyé dé, yián añár adde tuáñr dormiyanot judai. Aññí tuáñre batai diyum uánor motolob, ziyán tuñí sobór gorí nofaró. Noogán kiyá? Tói hían accíl dé hodún miskin ókkolor doriyat ham goríto dé. Tói aññí híanoré gaza goríto saiyí. Ar híanor fisóttu ekzon badcá accíl, ze hár noo harí loi félar. Ar fuagúa kiyá? Tói hítar baf-maa dunízon imandar accíl. Tói aññí dhoraiyí híte dunízonoré naformani ar kuférilla mojbur goríbou bóli. Tói aññí saiyí dé hítara dunízonor Robe hítararé pakir etebare hítattu aró bec bála ar rahámor etebare bec hañsé ekzon bodoli diya, yáni hítattu aró gom fua. Ar dhebalgán kiyá? Tói hían accíl dé cóorór duizon yetim fuaindór. Ar híanor tole bándhar accíl dunízonolla. Ar hítara dunízonor baf nekkar accíl. Tói tuáñr Robe saiyé dé hítara dunízon nizor jowanit foóñsibolla, ar hítarar bándhar neraibólla, tuáñr Robor torfóttu ekkán rahámot hísafe. Ar hían aññí nizor hókum loi nogorí, yián óiye dé tuñí kiyór uore sobór gorí nofaró dé híanor motolob. Ar uitará tuáñttu Zulkornainor babute fusár gorér, tuñí hoó dé, híbar babute kessú hotá aññí tuáñráre hoói funaiyúm, yáni Zulkornainor kissá. Ar Zulkornain accíl dé agor zomanar nekkar ekzon hasti. Becók aññí híbaré zominot zaga gorí dilam, ar híbaré diyí hár sizor asbab, yáni híbattu hol adde bol duníyan accíl, ar híbaré hár mikkár rasta gorí dil. Tói híbaye ekkán sóbob ekteyar goijjé, yáni ekkán rasta ekteyar goijjé. Céc foijjonto zehón beil gólar zagat foóñiccé, híanoré faiyé eggúa hala fúñitha kuañt góledde, ar híañot lot faiyé eggúa koum. Aññí hoiyí dé, ó Zulkornain, óito tuñí azab diba, ar noóile tuñí hítarar cómmonde ekkán bálai ekteyar goríba, yáni héçe eggúa naforman koum lot faiyé. Tói hítarar babute Allah taalaye forman diyé dé ki, zodi hítara hók kobul goré, tóile hítarar sáñte bálai ekteyar goró, ar noóile hítararé azab do. Híbaye hoiyé dé, zulúm goré dé hítare kiyá, tói hítare añára der nóite sáñza diyum, tarfore hítare nizor Robor hañsé fira zaibou. Tói híbaye hítare sáñza dibou dé burá sáñza. Ar iman ainné ar neki ókkol goijjé dé híte kiyá, tóile hítalla asé bála bodola. Ar aññí nizor hókum hítare aásan gorí hoiyúm dé. Tarfore híbaye arekkán sobob ektiyar goijjé, yáni Zulkornaine. Céc foijjonto zehón beil uçé de zagat foóñiccé, híbaye híanoré uçédde faiyé ek koumor uore, zalla híanottú honó forda aññí no rakí, yáni uiddat, uidda tákito de koum. Héndilla eri ar híbar hañsé elóm za accíl híinoré aññí eháta goijjí, yáni añár zanar gírar bútore goijjí. Tarfore híbaye arekkán sobob ektiyar goijjé. Céc foijjonto zehón híba duní banor mazé foóñiccé, hé dunúar dháke uggúa koum lot faiyé, hítara honó hotá buzíto nohañsá uddá, yáni híba duwá faáror dormiyanót foóñiccé, ze dunúa manúic adde Yajuj ar Majujor mazé ousá accíl. Hítara hoiyé dé, "Ó Zulkornain, becók Yajuj ar Majuj zominot fósad goróiya ókkol. Tóile añára tuáñlla hóssa rakíyum né? Tuñí hítara adde añárar mazé ekkán ban diyar corotor uore." Híbaye hoiyé dé, "Añár Robe añáre zeçé ze kémota diyé hían beétor. Tóile tuáñra añáre ekkán bol di modot goró, aññí tuáñrar adde hítarar mazé ekkán ousá di. Añáre luwár fath ókkol aní do." Céc foijjonto zehón duní hañsainnar mazé borabor goijjé, hoiyé dé, "Fú do." Céc foijjonto zehón híanoré ooin banai félaiyé, hoiyé dé, "Añár hañsé anó, aññí híanor uore thama hóra dháli di." Yáni duní faáror mazé e faár adde e faár loi luwár fath ókkol di ooin dórai hórai naçi de félaiyé. Tói uitará híanot uçí nofaré, ar híanot ful goríyo nofaré, yáni Yajuj ar Majuje. Hoiyé dé, "Yían añár Robor torfóttu ekkán rahámot. Tói zehón añár Robor wada aiyé, híanoré borabor goríbou, ar añár Robor wada óiye dé hók, yáni duniyairé báñgar wada, yáto uitará neelar wada. Ar hédin aññí hítarar hodúnoré ar hodúnor bútore góli zat cúçiyum, ar cíañt fú diya zaibou, tói aññí hítararé ek sáñte joma goríyum. Ar hédin aññí jáhannomoré hámaha kafer ókkolor sarme pec goríyum, zarár souk ókkol añár zikírottú meçát accíl, ar no hítara fúni farito, yáni añár zikírottú hítarar souk ókkoloré meçá di rakkíl. Tói kuféri goijjé dé hítara thárer néki añáre sára añár bonda ókkoloré sóoñloiya ókkol etebar gorí faribóu bóli? Becók aññí jáhannomoré kafer ókkololla mehemandari hísafe toiyar rakkí. Tuñí hoóde, aññí tuáñráre hóbor diyum né, amól ókkolor etebare ekbere bicí gunári hoóiya ókkolor, zará duniyabi háyatot nizor kucícoré háñzai feláiye, ar hítara tháre dé ki hítara ham cúndor gorér. Hítarári zará nizor Robor nicáni ókkol ar híbar lot faani loi kuféri goijjé, tói hítarar amól ókkol borbad giyé goi, tói hítarallá kiyamotor din aññí honó uzón norakíyum, yáni amólor uzón yáto mafani. Hían hítarar bodola jáhannom. Hítara kuféri goijjé, ar añár nicáni ókkol ar rosúl ókkoloré mozak banaiyé dé híanolla. Becók zará iman ainné ar neki ókkol goijjé, hítarallá mehemandari hísafe Fírdousor jonnot ókkol. Híanot nitti tákoiya ókkol, híanottú hítara lori zaaré nosaibóu. Tuñí hoóde, zodi doriya añár Robor hotá ókkololla cíñai óitou, añár Robor hotá ókkol fúraibar age doriya fúrai zaito, zodiyó híanor dhoilla modot ókkol loi aní, yáni cíñai bánai lekíbolla doriya asé dé híin baade aró doriya ókkol modotolla aníleyó Allar hotá nofúraité híin fúrai zaibogói. Tuñí hoóde, aññí serof tuáñrár dhoilla ekzon manúic, añár hañsé wohí aiyé dé ki, becók tuáñrár mabud ek mabud. Tói ze nizor Robor mulotor acá raké, tóile híte nek amól gorónsa, ar hítar Robor ebadotot kiyóre córik nogorónsa.